Kra lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Laslama ay arrac d tiqcicin. Acḥal yid-wen icfan ɣef acu ara ken-ḥkuɣ iḍ-agi? Nniɣ-awen lǧemɛa iɛeddan, tecfam? Nniɣ-awen ad awen-ḥkuɣ ɣef yiwen ilemẓi ikerhen Sidna Ɛisa. Aqcic-agi ur yesɛi ara isem ay tessnem kunwi, alaxaṭer ur yelli ara d ineslem, isem-is Cawul. Uqbel ara nfak nnuba n wass-a, ad awen-ḥkuɣ diɣen ɣef yiwen uqcic yellan d aqbayli, isem-is Naṣer. Ula d netta yuɣal inufeq ɣef Sidna Ɛisa. Ad tḥefḍem s snat teḥkayin-agi amek Ṛebbi yessuter-iken ad tḥemmlem Sidna Ɛisa, ad t-tkabrem, alaxaṭer d netta i d-iwwin lbaraka ɣer wat ddunit. Tura qqimet anda tzemrem ad tḥessisem s ssahla. Ad nebdu. Aqcic-agi Cawul d uday. Imken twehmem ad teslem ɣef uday ur nḥemmel ara Sidna Ɛisa, imi tḥesbem Lmasiḥ d nnbi n wudayen. Ala, meḥsub udayen merra ur ḥemmlen ara Sidna Ɛisa, alaxaṭer ur t-ɛqilen ara wi t-ilan. Ɣef wayagi i ɣelṭen aṭas medden deg ddunit, alaxaṭer ur ɛqilen ara Sidna Ɛisa d Lmasiḥ i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, ad ten-isellek seg ufus n Cciṭan. Cawul-agi, mi yeṭṭixer deg likul, iruḥ ad iɣer ddin n wudayen, iwakken ara yeffeɣ d ccix. Akken yeffeɣ yiwen wass deg leqraya, imuger lɣaci n medden iṛejmen yiwen ilemẓi deg uzniq, isem-is Stifanus. Acu i yexdem Stifanus iwakken ara t-ṛejmen akkagni, i d-issuter Cawul i win ibedden tama-s? Waqila iǧǧa ddin-nneɣ ad itbeɛ abrid n Lmasiḥ, i d-yenna wayeḍ. Itruzi, ɣef wayagi i t-ṛejmen, ɣur-sen lḥeqq. Cawul isusem, ibedd dinna iferrej. Dɣa s leɛqel, wwin-as-d iceṭṭiḍen n wid i irefden idɣaɣen, iɛuss-iten armi d-ifsi lɣaci, dɣa itbeɛ abrid-is iruḥ s axxam. Iḍ-nni ur izmir ara ad iṭṭes. Imektay-d kan ilemẓi-nni immuten deg uzniq, alaxaṭer akken i s-iffeɣ ṛṛuḥ, udem-is yecceɛceɛ am lmelk, yesla-yas yenṭeq-d s imeslayen-agi: "Aql-iyi walaɣ igenwan ldin, Lmasiḥ ibedd ɣer yeffus Ṛebbi." Imekta-d akken bdan imiren ad t-ṛejmen lɣaci, mi sen-ihder ɣef Sidna Ɛisa d leslak i d-iwwi sɣur Ṛebbi, alaxaṭer imeslayen-is wwten deg wulawen-nsen. Ɣef wayagi kkren ad t-qehren, ɛeggḍen s ṣṣut tameqqrant, qeflen imeẓẓuɣen-nsen, mmɣen akk s tdukli fell-as, zzuɣren-t berra temdint, ṛejmen-t. Acu i yessuhmen Cawul d wa? Akken i d-yeɣli ɣer lqaɛa, Cawul isla-yas i Stifanus, ideɛɛu Ṛebbi, iqqar: "A Sidi, ur asen-ḥseb ara ddnub-agi." Dɣa yenna-d: "A Sidna Ɛisa, qbel ṛṛuḥ-iw." Imi d-yenna imeslayen-agi, yemmut. Cawul, ulamma ur ifhim ara ddeɛwa-nni n Stifanus, isɣer ul-is, iruḍa lmut-is, imi yeḥseb sɛan lḥeqq i t-qehren win yettruzin. Deg wass-nni, iqḍeɛ deg iman-is ad iqaher wid itebɛen Sidna Ɛisa. Ɛni ur xedɛen ara lejdud-nsen imi ttruzin akkagni ɣef ddin-nsen? Ay arrac, ad tsellem imeslayen-agi gar wid i ken-d-izzin tikwal. Sutret-as i Ṛebbi a wen-issefhem netta s iman-is tidet yellan deg wawal Ṛebbi, ur ttaǧǧat ara i Cciṭan ad ken-iɣelleḍ. Cawul, mi ikemmel leqraya, ibda ikeččem deg ixxamen n wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, izuɣer-d irgazen d tilawin, irra-ten ɣer lḥebs. Iqbel lekwaɣeḍ sɣur baylek i s-ifkan lḥeqq, ma yufa wid itebɛen abrid-nni, ama d irgazen ama d tilawin, ad ten-yawi cudden ɣer Bit Lmuqddes. Ṛebbi iserreḥ-as ad ixdem ayagi i kra lweqt, imiren iḥbes-it, yessken-as d netta i iḥekmen, mačči d Cawul. Yak tessnem ay arrac, d Ṛebbi i iḥekmen deg lecɣal n wat ddunit, mačči d medden. Ma yettaǧǧa-asen i yimcumen ad xedmen lecɣal-nsen i kra lweqt mebla leɛquba, yettraǧu kan ad nedmen, uqbel ara asen-issken tazmert-is f iǧal wid yendmen. Akken i yeḍra diɣen s Cawul. Yiwen wass, akken iteddu deg ubrid iqerben ɣer Ccam, deg teswiɛt tafat seg igenni tecɛaceɛ fell-as, tezzi-yas, yeɣli-d ɣer lqaɛa. isla-yas i ṣṣut i s-iqqaren: "A Cawul, a Cawul, acu ɣef i yi-tqehreḍ?" Iǧaweb inna-yas: "Acu-k a Sidi?" Dɣa ṣṣut-nni inna-yas: "Nekkini d Ɛisa-nni tqehreḍ. Lakin kker fell-ak, kcem ɣer temdint, ad ak-inin ayen issefken ad txedmeḍ." Irgazen i t-irufqen bedden ssusmen, slan lḥess, lameɛna ur walan yiwen. Cawul ikker deg lqaɛa, mi yeldi wallen-is, ur iwala acemma. Ṭṭfen afus-is, wwin-t ɣer Ccam. Iqqim 3 yyam ur iwala, ur ičči, ur iswi. Ma tebɣam ad teslem acu yeḍran i Cawul, ḥassiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi. Lxatima yeḥla. Lameɛna mačči uqbel i yeḥfeḍ tazmert n Sidna Ɛisa ad ibeddel wul-is. Tura taḥkayt-nni n Naṣer. Netta d aqbayli n 8 n sna deg leɛmer-is, lweqt-nni, ulamma d argaz i yella tura. D agujil. Imi yemmut baba-s, iwakken ara yerbeḥ kra iṣurdiyen ad yawi yemma-s, Naṣer yuɣal d ameksa. Ma d ass lexmis, ilan d ass n ssuq, ittɛawan yiwen ittnuzun lxeḍra. Tameddit n wass lexmis, mi iɛmer ssuq, Naṣer ad d-yas s axxam-iw netta d warrac nniḍen n taddart, ad yeḥfeḍ kra ɣef Sidna Ɛisa. Yesɛa nniya aqcic-nni, ɛejben-as imeslayen i yeḥfeḍ seg wawal Ṛebbi, wwten-t deg wul-is. Ila yiwen nniḍen iɛeqlen acḥal i s-ɛejben imeslayen-nni, d ccix n likul. Netta dima iqqar-asen i warrac: "Ur ttruḥut ara ad teɣrem ɣef ubrid n Sidna Ɛisa, imi mačči d ddin-nneɣ." Lameɛna mazal iruḥ kul lexmis Naṣer. Armi i t-iseḥḥer ccix, iḥukk-as afus cwiya. Yenna-yas: "Ruḥ ad tbeddeḍ ɣer tewwurt n lǧameɛ imasiḥiyen, ad teẓreḍ anwa i ikeččmen. Uɣal-d ad yi-d-tiniḍ, dɣa ad k-xellṣeɣ." Anwa d aqcic ur nḥemmel ara kra iṣurdiyen n zzyada deg lǧib-is? Lxatima iruḥ, yuɣ-as awal i ccix, iwwi-yas-d ismawen wid iruḥen ad ɣren ɣef Sidna Ɛisa. Kul lexmis ibedd dinna iwakken ara yerbeḥ ayen ara s-yefk ccix d lijara. Mi ara ffɣen warrac seg leqraya, ad iɛeggeḍ: "Ur ḥwaǧeɣ ara Sidna Ɛisa-nwen." Yiwen n lexmis ulac-it. Dɣa deffir kra n wussan, yemma-s tewwi-t-id ɣur-i, tebbibi-t f uɛrur-is imi yehlek nezzeh. Mi yeẓra Naṣer yuggad, alaxaṭer yeḥseb ad t-wteɣ ɣef wayen i d-yenna ɣef Sidna Ɛisa. Nekk ssusmeɣ kan. Dawaɣ-t armi yeḥla. Ur t-ẓriɣ ara i 15 n yum, dɣa yiwen wass ẓriɣ-t ibedd zdat uxxam-is akken ɛeddiɣ deg uzniq. Ilaɛi-yi, sutreɣ-as ma yeḥla. Ijaweb-iyi: "Anɛam, ḥliɣ, lameɛna bɣiɣ ad kem-ṭalbeɣ ssmaḥ imi ṣubbeɣ Sidna Ɛisa. Nneḥcameɣ imi i yi-txedmeḍ lxir, tesseḥliḍ-iyi ulama regmeɣ ṣubbeɣ Sidna Ɛisa." Issuter-iyi imiren ma yella ad qebleɣ ad yuɣal ɣer leqraya ass lexmis. Yuɣal-d, aṭas i yeḥfeḍ seg wass-nni ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imken s lehlak-nni i yehlek, yeḥfeḍ am Cawul zik tazmert n Sidna Ɛisa iɣelben tazmert-is. Tazmert ad t-issehlek, tazmert ad t-isseḥlu. Iwakken ara yeḥfeḍ lḥadaqa. Yeḥfeḍ akken Sidna Ɛisa ittbeddil ulawen n medden, issekcem-d deg-sen ṣṣfawa-ines, lmaḥiba, d tazmert ad ibeddel tikli-nsen. Ma llan arrac d tiqcicin iḥessisen iḍ-agi iḥefḍen ad ḥeqren Sidna Ɛisa ɣef ddemma n wayen slan fell-as, mmektimt-d, yusa-d ɣer ddunit alaxaṭer iḥemmel-iken ula d kunwi. Iǧǧa lɛaḍima n Baba-s deg yigenni, iwwi-d tafat n Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ ulawen n medden iteddun deg ṭṭlam. Yenna-d zik: "Win itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Acḥal d abrid, wid itebɛen ddin, ulamma sɛan amenni ad ddun deg ubrid n Ṛebbi, tebɛen lɛawayed deg berra, lameɛna s tuffra xeddmen ccer d lbaṭel. Sidna Ɛisa yebɣa ad aɣ-yessefhem ayagi, ur ikfi ara zdat Ṛebbi. Ṛebbi yettqellib ad iṣfu ulawen-nneɣ amezwaru, iwakken tiẓilla-nneɣ, lxir ay nxeddem s ifassen-nneɣ, ad d-kken seg ulawen iṣfan, mebla asteɛmel, mebla lekdeb. Ṛebbi ur iɛaqeb ara Cawul d Naṣer s zzɛaf, neɣ iwakken ara asen-yerr lḥeqq-nsen. Ala, Isderɣel Cawul, ifka-yas i Naṣer lehlak iweɛṛen, iwakken ara mmektin tazmert-is. Mi ndmen, iseḥla-ten, iṛebba-ten am akken ttṛebbin-ken imawlan-nwen. Mi ken-kkaten, acu ɣef i awen-xedmen akkenni? Alaxaṭer ur ken-ḥemmlen ara ɛni? Ala, kkaten-ken iwakken ara tḥefḍem ad tḥedqem. Xedmen ayagi alaxaṭer ḥemmlen-ken, bɣan ad tuɣalem d wid iḍewɛen, ileḥḥun tikli n lɛali. Ay arrac d tiqcicin, cfut ɣef Cawul d Naṣer d wayen iḍran yid-sen. Ur ttaɣet ara awal medden i ken-isḥercen ad tṣubbem Sidna Ɛisa d ubrid-is, alaxaṭer qqaren mačči d ddin-nwen. Iḥemmel-iken, ibɣa ad ikkes seg wulawen-nwen ccum d lbaṭel. Iḥemmel-iken armi d-iqbel f iman-is lɛaquba Ṛebbi ɣef ddnub-nwen, iwakken ara tettuserrḥem f lɛaquba Ṛebbi ay tuklalem kunwi, ass aneggaru, mi ara tbeddem zdat-s. Ibɣa, uqbel ara d-yaweḍ wass-nni, ad ken-yerr d igad iṣfan, wid iǧehden di laman-nwen, iwakken ara tetteddum deg ubrid-is, mačči s tazmert-nwen ilan mebla nnfeɛ, lameɛna s tazmert-is netta. Akken kan ara ken-iqabel ass aneggaru, ad ken-issekcem ɣer ddula-s, ad tilim yid-s i dayem. Amulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan, bla učči, bla aman. Am izem cciṭan illa, ittḥewwis imi yebɣa, ad iṭṭef ul i merra, ittruḥun bla ameksa. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ, sɣur Ṛebbi ittuceggeɛ, f ul-ines i d-ifka, tamgerṭ-is atan timneɛ. Ad netbeɛ amsellek-a, izem ur s-izmir ara, yid-s ad nekcem salma, iban bla ccek d ṛṛeḥma. Aṭas tektabin i yellan deg ddunit, lameɛna tella yiwet i tent-yifen akk, d awal Ṛebbi. Deg la Bible llan 56 tektabin nniḍen. Acu ɣef i awen-ilzem ad tent-teɣrem tektabin-agi? Ataya ihi, nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt tamecṭuḥt ara awen-yessefhmen acu ɣef yelzem-awen ad teɣrem la Bible, awal Ṛebbi. Ketbet-iyi, sutret Pourquoi lire la Bible? Pourquoi lire la Bible? Ketbet-iyi, Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad tḥessisem azekka tameddit f lweqt-agi ad tsellem acu yeḍran s Cawul, amek i t-isseḥla Ṛebbi, ayen ixeddem fell-as imiren. Ḥessiset ddurt i d-iteddun lǧemɛa tameddit ɣef lweqt-agi i Nnuba Lexbar Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, f lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Beslama. Ṭṭset mliḥ, ar azekka, ma ur tɛeyyam ara bezzaf.